Yn yr ysgolion, maen nhw hefyd wedi bod yn gwneud gwaith symud efo Anna ar gyfer gweithdu dawns. A heddiw, da ni allan yn yr elfennau a da ni'n dogfennu'r holl gwaith symud maen nhw wedi bod yn gwneud drwy dynnu lluniau a chwarae. Gwaith dawns efo'r plant ar y prosiect elfennau. Heddiw, dyn ni newydd fod yn dangos y gwaith mae'r plant wedi creu yn seiliedig ar y tir allan fan hyn yn y cae gyda'r cerrig meini. Maen nhw wedi bod yn gweithio mewn pare yn creu siapau o goed a brigau a mwsog a malwod. O syniadau'r plant i gyd wedi dod roddi wrthyn nhw, wedyn fel fi'n gweud rhoi nhw yn eu cyrff a symud o un lle'r llall mewn gwahanol ffyrdd o deithio. Gaethon ni rhai yn gwneud melin wynt, cwch gwenyn yn un ohonyn nhw, coedwig, blodau, pob math o bethau, popeth i'n gwneud efo'r tir. Bore yma efo Anna, o'n i'n fel creu symudiadau i'n gwneud efo mwyd ac pryd a bethau. Cenig yr afon. O melin wynt. O'n i'n teimlo'n ffres. Mae'n pryd i'n gwneud y coed, a mae'r coed o gwmpas. So mae'n teimlo fel fod ych chi'n gwneud.